Arnam Langpi Lo Charli Asong pen pini ladak media hoi aphan kephan nangkok alamthe ke lasonlo. Kadokave ta ilitum ladak Arnam Langpi along kedo an amuluk atum an sitame chinilo je kepartang along ladak nelitum havar Arnam Langpi mate Deopani constituency along ke kepartang ningkan pho MAC dak Arnam Langpi along nangcharidet sitame rat atum keduk kesung abangke alangli Mukut Mahanta abangke, alangli abangke pudamlo pulote alangli abangke divide and rule policy nangthemlo. Lason thaksi kadokave rat ta theklonglo lapen alangli kelangdam punon, kipidam punon, la alangli keplak asonsi dokok. Lason thaksi nelitum aphan rong pen a-comments ba kaprek kaprek pen a-comments lahai vangsi nelitum pen kachinidunsi rong tovar punon ajat punon kachingthur amu sitame alangli nangplak long asonsi dokok amatsi nelitum sitame kadokave rat pen lahai ardi kepangrum dam amatsi nelitum pini ladak pherangke amei along sitame nelitum ingni nangkoklo. Lasi nelitum kangni nangkok alamthe ke lason henlo. Kepartang ningkan pho alangli ko-an chodet pen sitame rat aphan kelangdam pu abangke alangli ardi piponpedet. Lasi labangso ardi kipiponpedet ke alangli aphan ke nelitum abangke lason thot thot MAC abangke kevangjilang abangke ladak Arnam Langpi along ke lason thot MAC abangke nangchariredet te pu abang nelitum kipu kangtung. Lasi nelitum non kedobom la MAC aphan abangke Sorbon Telenga abangke non alangli haiponlo, alangli elected lo. Lasi alangliphan nelitum abangke kachiningri kangtung, non abangke kachiningri kangtung abangke lalo je alangli mukut ason alangli cheplangpledet ra non kevangji ningkan pho election chepahaidet tangdetlo apot alangli abangke keklem kedam meponsen nangji lapen keron keprak alangli avedet nangji lapen kadokave kipidam ba development ahin along sitame alangli kipi kedam chingbarkri pensi pipon nangji langpon nangji pusi neli maiphu pen neli pachini damthu. Si dak nelitum along bagan nangkeklem lapuson si do lapen alangtum patta ta dolo ne avelo ne non nelitum kedamtang patumi de kolom tame nelitum ARO along nelitum damsi arju damlo labangso alam nangtum prapjin te vangnon chingki chethan lapen kadokave check nang pusi nelitum aphan nangpu lapen la-an la-an hectare pote patta keselam abangke nelitum along ke selam longle lang pusi nelitum aphan nangpachinidun. Lasi nelitum hala kejorvek abangphu, labangso longle kejor abangphu atum aphan tame jasemet than pachiniponlo, kopi athe pensi kejor ma, ba kopi akesung kedokok pensi kejor ma, pen parok bang akhei kengsang aso aphan kopi ason pensi kamatha damsi longle kejor ma, labangso alam nelitum alangphan kachini nangdam nangtung do, lasi prapjin pen nelitum labangso asai aphan nelitum pangdak ponpo, komat masi labangso longle kejor ma kenam nang mo nelitum ahin pen jongsi longponlo pote te nelitum isi alangphan kethan kachiningri ponji ke lahelo, alangtum aphan kevangjilang along tame lapuson kejor thapthedetji aphansi jasemet nelitum pen pachiniponlo. Alanglitum jongsi kejorji aning hang pulotangte ba kejorji do along jongsi do pulote methang Karbi hian angbong kejornon lapen dak laso longle kejorji along longle phelang along ke rong gaonbura atum jasemet ardi anu nai, rong gaonbura atum pen alanglitum jasemet ardi pidun nai, kopi apot ma te, kopi athe si kejor ma, komatsi kenam ma, labangso alamthe abang rong asar atum abangke jasemet ardi pidun, endun pensi alangtum chingvaidun nai. Lalo, lapen ke sorkari gaonbura atum, alangtum chinine pin pen, komatne longle kejor pu pen, alangtum along dampo, NOC ketok dam. Alangtum alam clarification pathang chinine pin pen alangtum jongsi labangso NOC pidundet pote alangtum tame adai cheni. Lasi kevangjilang kedamtang abangke kedamtanglo, kedamtang kechokche along jongsi alongsi nelitum non jongdamlo, si kevangjilang apor abangke lapuson ma kavedetji aphansi jasemet nelitum pini dak media hoi pen nelitum pangdak.